Við getum hafist handa strax. Við þurfum að bæta kennsluhætti, nútímavæða kennsluhættina. Nú koma nýjar kennslóðir inn í skólan sem eru enn tæknilega miklu hæfari heldur en kennararnir. Við þurfum að gefa kennurum kost á því að endurmennta sig að þessu leiti, að gera þá betri kennurum. Við höfum líka tækifæri til að gera sveigjanlegra námsframboðið, jafnvel kenna í styttri lotum. Það geti henta betur í þessu nútíma heimi og við sjáum það gerast í kringum okkur. Það líka mikil tækifæri því að bæta námsmatið. Við þurfum að hverfa eins mikið og við getum af þeirri braut að vera með 100% próf. Auðvitað helgast þau mjög að því að við erum með stóra nemendahópa og það ekki auðvelt að vera með mörg verkefni. En við hljótum með betra fjármagni að geta leyst úr þessu. Og síðan auðvitað líka mjög mikilvægt sem hefur komið fram í könnunum að við þurfum að gefa nemendum betri endurgjöf. Þannig að við fáum betri upplýsingar það hvernig þeir hafa staðið sig. Þetta er allt mikil hagsmunamál nemenda en auðvitað ekki síður skólans. Og þarna mjög spennandi verkefni að bæta úr og gera skólan bara enn betri. Rektorskosningar snúast breytingar. Grípum tækifærið.